Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó audience báin ókkol? Beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así báin ókkol. Báin ókkol, aijja beci, beci zoruri news házir báin ókkol, onora last foijjonto fúniyo video yián. Báin ókkol, neta haré hoó, Bangladecór bái eggúa neta aigiyé báin, buijjó né de, agor neta ibá házir aigiyé, alhamdulillah bái ibá. Te bái ibá neta hoilla bái, añárar un neta asé de, bairor decór mazé mutalla news aijjar gán. Ar eggúa bái alhamdulillah, beci cúndor za audio clip óiye alhamdulillah, netar babote. Neta haré hoó de báin ókkol, onora zani faribá, báin ókkol video sailé mottor. Ar ekká request báin ókkol, video yián no tani last foijjonto fúni faiba, onora buzí buzí fariban. Onora mani video eçé hottú dekó na. Añí video diyé házir báin ókkol. Te báin ókkol, video gom lagile onora like, comment gorí ere channel ot subscribe gorí rakiban, onora bála bála noya noya hóbor ókkol onora fúni fariba bái, buijjó né de. Video oinno mikká oinno group ot onora faille share gorí diban. Te báin ókkol, aijjar video onora. Assalamu alaikum warahmatullah. Añár uggwá báiyor clip sibe de, perecanir clip. Báiyor fitthán hondilla gorí felaiyé. So báin ókkol, neta haré hoó de yián. Kintu perecanir clip thík asé. Iínottú añárattún dhoóñr dhoóñr sóbok hásil gorónor dorhar asé. Añára cóñço tákite 45 bosór faraiyé, 46 bosór uththí, 45 bosór faraiyé boyos, hoborot góilli goi, sul fagi zargói, dari fagi zargói. Añárar decót añára ham no di. Kidnap gorí, omuk gorí, somok gorí óre thiañ loiyé de no dekí. Te añáráre farar kiyólla, añára dec sára de tolla. Arkanor zobinot e ham no óiyo. Meçal de hom dekkí, meçal dekkí de zibonor mazé duwa, añárar elakar mazé dui tin zon, sair zon fúinni. Dui zon sóge dekkí, ar hodin ete fúinni di, dui zon sóge dekkí, uggwá boro alemoré mari felaiyé bái fute. Sóñlar befare ar uggwá bour befare video se naki hodin saire zar din diba, mari felaiyé din dile dekkílam. Endilla macor for mac, bosóror for bosór, dinor for din, hedún agat añára no dekí decót. Tin beggínor mul haron óilde añárattún, ettún kelas goijjé fanoiya. Añárar amol ó nosto ói giyé goi, añárar bútore niyot ó hóraf ói giyé goi, añára foror decót ai. Bibinno decót zai boilla bibinno has karbar gorír. Añárar maincé yó asóle e kulor gúna cíkaiyé, oboiccí gorédde eçé cíyat táibo dóri, zerbadi, zerbadi buzó né, age aiccé de endilla, añára age aiccí ya. Maiya momota hom endilla beci asé. One cótan mazé Arkanolla mehénnot gorédde age aiccé de eçé bútore fañs zon uddá no faiban falla, añáttu endilla lage ki añára ze elakat así, elaka inor mazé 67 wán falla mosjid asé de, 67 wán mosjidor mazé hom mazé 50 zon, 55 zon foijjonto añárar ikkar imam. Hodúne forisoy uddá no de. Yar fore añárar himoti bái ókkolore híñsa fohór goré. Ihát tokke dua goijjí de mosjidot, dua yíanor video loiyóre hókumotoré diyóre zulum uddá gorá bái. Uggwá murubbi ziyólot foijjé de nizor azadilla, endilla dua uddá bordac gorí no faredde, thuk hor, nauzubillah, Allahu Akbar, Allah hedayot douk. Moloi Arkanor zobin ebar amamol keén goríbo? Zodi moloi óle zodi Arkanor azadi zodi no saádde óile, amamol keén goríbo? Ehón to kira báñgi dibo gura amam ókkolor uore. Amam báiyain zun asé, une sañdai ítara der, duk ítara gorer, modorosa bañdí der, eéno bañdí der, óno bañdí der. Háli mastor adde moloi sáb óle luwat asé de. Mastor adde moloi sáb óle lo de. Lo fac eri lo fac. Do fac noi. Beggún amam ókkolor uore kira báñgi di. Besara duk goittó aiccé. Notun aiccé buli ar feçot nai, duk goittó zar. Kintu zalem óle dóri óre endilla gorí maijjé. Iín beggúnor haron óilde añára dec sára de tollai. Toi í dec loite emne dec yían di no félai. Bar bar, bar bar añárar akaber ókkole hoi aiccé, añára yó hoór huwát así, huwát táikkiya, tákiyum. Azadi faite mehénnot gorá foré, azadi faite manúic mora foré. Cútoran añára ze decót así, e decór ekkána gorí ettú añára sóbok hásil gorí. Háli eggúa neta. Allah háyat daraz gorouk. Zonopriyo hodin hondilla jinis onora son. Tin sair din age lóti cítor mazé gura Bangladecóttun, Teknafottú, Tetuliyattún neta íba 17 bosór fore decót aiyér dé. Keéngorí estekbal gorér. Manúic neta óile endilla neta ówa foribó. Rohingyar neta zuún asé uún thai findi findi WhatsApp-or kunar mazé netagiri goré dé. Bukot aibálla cesta no goré. Deikkó na aziya bafor koborot zaibó. Cóhid president Ziaur Rahmanor koborot zaibó, yar fore zedukkún cóhid óiye ítarar kobor ziyarot goráte zaibó. Kintu endilla Rohingyar activist ókkol, zalem terrorist ókkolor loi mukabela goijjé dé endilla cóhid foribar ókkol asé. Cóhid Arkanot ói giyé goi, ar kessú munafek ókkole Bangladecór zobinor uore cóhid goijjé dé endilla hór hór asé. Aziya neta suronnán gorí ai Koksabazar bibinno hótelor mazé zut gorí hái, nagíre fáçalan gorí hái, mitin titin gorí fothó hodin tulí dé, zai baade fothó in tulí dé. Sur neta, are suraiya neta. Suraiya neta zuún asé unor hotá hoitó saidde. Endilla suraiya neta zuún asé un Rohingya kempor mazé cóhid ói giyé dé, andolon gorédde Arkanor azadilla, zalem terroristor Mog bagi, Mog terroristor mukabela gorí cóhid óiye dé ítarar foribaror, ítarar fuaindor matár uore át diyé dé itihas nái. Suronnán ai, suronnán zaibói. Í Rohingya neta ya. Hé? Rohingya neta zuún asé bidecór mazé, íbaye tó London accíl, endilla añárar gún Europe country mazé zaiyére ei cutkami cíkké dé, manúic mara dé, hoijja de dé, omuk somuk in cíkké dé. Gom in no cíki. Kintu Rohingya neta zuún asós, thai findódde zuún asós, ei neta haré hoó Bangladecóttun cíkka lo. Háliya 25 tarík, 12 mas 2025 or mazé 17 bosór fore neta aiccé dé, e netalla keén goijjé dé, ar e neta yar Arkanor zobinolla, airportor lami montor, théngor zuta kúli, meçir mazé hañçi, meçire áte dóriyoré hoñcori saiyé dé. Keéngorí fet fuijjé. Rohingya neta ókkole ze 30 bosór, 40 bosór bidec táke hoódde, aró galbazi gorí gorí kemfot mazé hoziya lagai de hoódde. Manúic maribálla, mari zani, mari faijjum, añáráttu manúic beci asé. Fath, fath sristi goródde zalem ól, kiyamotor moidanor din Allar adalotor mazé tura dóra foribi. Netagiri indi cík. Fonná foijjó sódode bidec zai fonná fori cutkami cíkka de, manúic ókkole debate goré de cíkka de, ettefak goré de no cíkka. Emon hotá keén hoi no farodde tuáñra? Zedukkún guruf uiththó beggún Arkanor zobinor guruf, beggún Arkan azad goríbolla uiththó, tuáñra fúañti boiyó. Añára dó aiyí boiyí. Ó moulovi sáf ól, mastor sáf ól, bangal sáf ól, amir sáf ól, aiyó beggún boiyí. Bohónor fore, añára boiyónor fore zaiyóre Arkanor zobinor mazé ham goijjúm boi. Aññí uddá goliyum boi. Aññí Rohingya kemfot táikkum, etodin cúzuk no fai de. Eén hoiyó de neta nái. Añárar gún óilde keta, biza keta. Za fai no fare de keta, hazot no lage de keta. Ehón ketar dam asé no? Tolla hoidde netagiri indi cík. Zodi mone sá aijjó cómoi asé, toóu doroza bonno óiyo. Toóu gorí manúic ólor matár uottú át do neta ól, toi tuáñrare salute goríbo. Zibáye matár uottú át diyé, át di uiththé bidecót zai hañdi hañdi íbaré mari félaiyós tura. Ar uggúare ziyólor mazé zeén gorí faros eén gorí ziyólot dhúkai diyós. Aró kessú kessú ziyólot dhúkai diyós. Torattú gom no lager né ya? Torattú gom no lager né? Toi kiyamotor moidanor din turattú zodi fosno gore, fosno sual gore, sualottú juab di no faribi. Kiyá? Turar bútore manúic marer ubbác ín asé, étalla. Allah taala bekkúnore Arkanor azadi loibálla, cóhidor tamanna rakí, cóhidor moot óibálla, mujahéd boniyóre zindigi goríbálla Allah taala bekkúnore monzur gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.